Lahan pertanian di Banjarmasin sebagian sudah tergerus dengan kemajuan zaman. Salah satunya berdiri perumahan di atasnya. Bahkan dari lima kecamatan hanya ada dua, yaitu sebagian besar di wilayah Kecamatan Banjarmasin Selatan wan Banjarmasin Timur nang masih memiliki lahan produktif untuk pertanian. Padahal Banjarmasin memiliki Perda Perlindungan Lahan Pertanian Pangan Berkelanjutan. Lahan pertanian di Banjarmasin sebagian sudah tergerus dengan kemajuan zaman, salah satunya berdiri perumahan di atasnya. Bahkan dari lima kecamatan hanya ada dua, yaitu sebagian besar di wilayah Kecamatan Banjarmasin Selatan wan Banjarmasin Timur, nang masih memiliki lahan-lahan produktif untuk pertanian. Padahal Banjarmasin memiliki Perda Perlindungan Lahan Pertanian Pangan Berkelanjutan. Anggota Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Dedi Sopian, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 28 Februari 2023 menyatakan, sangat menyayangkan lahan pertanian nang dulunya hampir ada di setiap kecamatan di Banjarmasin nang sudah berubah fungsi menjadi perumahan. Sehingga perlu adanya sinkronisasi aturan-aturan baru nang termuat dalam Undang-Undang Cipta Kerja bisa diterapkan oleh pemerintah Kota Banjarmasin supaya lahan pertanian di Kota Seribu Sungai ini kada semakin berkurang. Terkait dengan Perda PLP 2B, yang itu Perda di Kota Banjarmasin, Perda Nomor 15 Tahun 2015. Intinya agar lahan pertanian di Kota Banjarmasin dengan luasan yang tidak terlalu besar itu masih ada untuk di apa, di Kota Banjarmasinnya. Nah, jadi banyak cara atau mungkin apa, kegiatan yang harus kita sinkronkan dengan regulasi yang baru, dengan Undang-Undang Cipta Kerja, yang mana di Perda itu nanti akan memuat aturan-aturan atau regulasi-regulasi yang baru sesuai dengan undang-undang yang baru. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini menegaskan perlu adanya kesadaran wan ketegasan dari pemerintah kota untuk menerapkan Perda Perlindungan Lahan Pertanian Pangan Berkelanjutan. Untuk menjaga lahan pertanian, maka pengembang perumahan, ujar Dedi Sopian, diminta untuk membangun perumahan dengan sistem vertikal. Kita meminta nanti lahan itu tidak dialihfungsikan untuk perumahan-perumahan yang dalam hal ini sudah banyak memakai lahan-lahan pertanian itu. Nah, ini ke depan kita harapkan nanti pengembang-pengembang perumahan itu nanti membangunnya ke atas, seperti kota-kota besar di Pulau Jawa. Nah, yang mana lahan yang kecil tapi bisa membuat apartemen-apartemen yang bisa menampung warga yang belum punya tempat tinggal. Jadi lagi-lagi semangatnya bahwa lahan pertanian yang terbatas ini kita akan coba atur, kita akan coba pertahankan sehingga Kota Banjarmasin masih tetap mempunyai lahan produktif untuk lahan pertanian. Dedi Sopian berharap pemerintah kota bisa menjaga lahan pertanian nang menjadi salah satu lumbung padi bagi Banjarmasin kada akan terus berkurang.